Si tu tos suena como una silla rechinando, necesitas el té mágico de la abuela. Olvídate de la farmacia. Vamos a asaltar el especiero. Solo hierve unas cuantas hojas de orégano, déjalas reposar, y añade un chorrito de miel. Tómalo calientito, acurrúcate, y deja que el orégano haga su magia. Pero evita este remedio si estás embarazada. ¿Te gustan los consejos naturales? Dale like, comparte, y guarda para después.